Saludos de Álvaro Clemente. Hoy le vamos a presentar naturalezas y paisajes. Así vamos a comenzar. Vemos allí el agua y en el fondo la montaña. Tenemos ahora el bosque con sus matas y sus flores, hermosas flores, bellísimas flores, así, hermosas flores que se ven. Y tenemos un pajarillo allí asomándose, otro pajarillo está allí mirando, y tenemos allí la cascada, el agua corriendo entre las peñas, y tenemos ahora más grande el agua y la cordillera, y tenemos aquí un lago en la montaña, corriendo el agua ahora entre las montañas, y aquí inmenso la vista. El agua visto desde arriba, la naturaleza, y tenemos aquí los perros con el trineo, y tenemos aquí un señor pasando el puente al lado del agua, y tenemos aquí la montaña, el bosque, y las flores se asoman en el paraíso, y tenemos aquí los frutos, se ven, y tenemos el bosque con su inmensidad, y tenemos aquí, se ve la avenida con los árboles grandes, inmensos, y tenemos la pareja de caballos, parecen, y tenemos aquí un elefante mirando en la maleza. Y seguimos con el elefante con sus grandes corrimillos. Y aquí tenemos, parece un gato grande, sí, y el tigre allí apostado. El tigre y los pajarillos parecen como periquitos, así, y una escena muy sentimental de los pajaritos, y la paloma blanca de la paz y de la armonía está allí, y tenemos allí la naturaleza mirando, y el fruto que se ve allí, así las matas con sus productos, así se ve la flor, está allí la flor cristalina, el bosque y el agua cayendo en el bosque, y tenemos el agua corriendo por las rocas,
el agua corriendo por las rocas y el agua inmenso entre las montañas, el agua en las montañas corriendo y allí las nubes y el agua, y tenemos aquí a la orilla del agua las casas, magnífico, y tenemos aquí todo hermoso, la naturaleza y la escena final del amor, y la escena final del amor, el beso. Gracias amigos por la amable atención. Bye bye.